Learn French with the trilingual Polyglot Tales. The French alphabet, l'alphabet français. Bonjour et bienvenue à Trilingual Polyglot Tales. Today we're diving into the French alphabet, perfect for the beginners. This is your first step to mastering French pronunciation. Are you ready? Allons-y! E, ar, ami, bi, bé, bonjour, si, c'est, chien, di, des, dame, i, ar, école, f, fleur, j, j'ai, garçon, h, hôpital, I, île, J, jardin, K, kilomètre, L, livre, M, maison, N, neige, O, orage, P, porte, Q, pression, R, rue, S, soleil, T, table, U, univers, V, voiture, W, wagon, X, cyclophone, Y, yaourt, Z, zèbre.